Hai, dia lagi nyan. Jangan lupa mita barang. Waduh. Siapa ke? Aku Teungku Jin. Oh, Jin. Kuberi satu permintaan. Monggo. Oh, ada satu permintaan ya? Ya, satu permintaan. Dikit kali, Jin. Tambahlah. Masa satu aja? Rumoh mas. Dua lah. He, ju nyoe kah, kiban. Nyan hayu, Jin. Hai, ku Jin. Lôn uroe nyoe seb susah. Seb sakét ulèe ku. Oh, masalah. Awak inong lôn, iyue jak mita bahan dapu. Nong hantom kubeulanja bahan dapu, adam deh kan jeuet ureueng inong nyang jak, pakon iyue lakoe. Bahan dapu. Nyan jak u lampôh, sampli, bawang, kunyit, lengkap. Kon nyan. Bahan kanot, beulangong, ciriek. Gampang. Oke. Pem dah. Satu, dua, tiga. Nyan cara. Silahkan. Pilih nyang galak. Loh. Ah, lengkap barang. Loh, pilih peue nyang galak aju. Yo, peue nyang galak aju. Oke, oke, oke. Oke. Roh nyang belanja dapu. Jén pane pernah belanja. Tapi lé boleh. Halo rakan sahabat banmandum, mak-mak, ayah-ayah, bapak-bapak, kakak-kakak, adik-adik, abang-abang bandum. Bèk tuwoe disinggah di Serambi Hourseware, tepat jih di Jalan Sisingamangaraja, Gampa Meulaboh. Di sinoe kamoe menyediakan berbagai macam peralatan rumah tangga, pecah belah, lengkap di sinoe bak kamoe. Di peue-peue nyang peureulèe untuk menyambut buleuen suci Ramadan dan untuk menyambut Lebaran, jeuet neumita inoe bak Serambi Hourseware. Nah, ibu-ibu, ayah-ayah, bèk tuwoe disinggah di Serambi Hourseware. Sampai jumpa lagi dengan Teungku Jin. Ya, nyoe aman that kah? Ipah angén na, kanot na, nyoe puglah mandum lengkap kah? Ho toke kah? Bang. Cuba, cuba, Bang. Ci itong ni, Bang, padum habéh. Nyoe mandum, Bang? Mandum. Ada tambah lé? Satu lagi harga murah-murah sangat orang. Pamah, you cutit. Duit micok ju. Ah, blender, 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 cok, blender, Bang. Cek tabah, dah, tabah, puluh lu dah. Kau deh. Tadi yang kira menu, yuk? Ah, kira menu. Oke, siap. Apa lah? Saja iku aku. Oke, jangan kamu siap menjin naik bayu nyoe naik cok. Bawa lu kat hot deh. Nampak, nampak bang menu tadi. Oh, nyoe. Murah dah. Dah aku depan murah ni, aku cok bijai lom. Karena na ureueng bayeue siat, boh. Siat, siat, siat. Nyoe meunyo dum noh harga kecil sa bagi Teungku Jin nyoe ho kah. Oh, Pak Jin. Halo, ka ada. Jin. Apa tu? Tinggai bayeue ya. Jin. Apa tu? Ka meuramah bang. Aku nang peungeut Pak Jin bang Leo. Lam keadaan ipeungeut lé jin saja.